Pang ano lang yan. In 5. Ayun na. 3. Spread na. Accept. Kaliwa ko, Yuy, kaliwa ko. Sige, nasa akin tatlo. Sige, patayin nyo lahat dyan. Hawak ko gunner, pre. Ubus ko, pre. Patay gunner sa akin, pre. Silence ako. Gunner, pre. Gunner. Yeah, patay ko ng archer. Patay ko ng BB archer. gunner, pre. BB gunner. Dyan, nasa likod. Nice one. Yung gunner, pre. Silence ako. Yeah, patay na gunner. Naglint ako. Swordsman na lang, pre. Swordsman na lang. BB. Atin na yan. Yeah, DB na. Atin na yan, nice one. DB na. Nice push. First lang to, pre. Ano naman, pringit ako. Puta ka na nyo. Nice one. Tatlo sa akin, pre. Ayun na. Accept. DB na. Natak ako. Akin tatlo lang sa akin. Akin yung gunner. Sige. Hawak ko yung gunner. Hawak ko rin. Likod nyo, yung tatlo. Prita ko, pre. Busakin to, pre. Lang to, pre. Bird lang yan, pre. Nice! Nice lang yan, pre. Gago tatlo. Kaliwa ka, Jolo, ah. 3, 2. Ready. Naunahan ako ng brawler, Pre, hawak ko epes. Gunner, hawak ko gunner, pre. Hawak ko gunner. Diyan, gusto ko na yung Prita ko. Atin na to. Kakainin ko silang buhay, pre. Gusto nila ako eh. Puta ka na nga, gusto niya ako. Nice one. B0. G. Base, tara na. Base na, pre. Namatay pa, namatay, pre. Na.